Kas lisaaeg väike? Vot ei oska veel öelda. Vaatame, aeg anna kõik palun. Oleneb sellest, kui käima ma lähen. Ja, aitäh, härra esistaja, lugupeetud Kaja Kallas. Ma ei saa vaiki olla sellepärast, et me näeme siin mustrit. Me näeme mustrit sellest, kuidas me teeme aru pärimise. Me näeme mustrit sellest, kuidas meil on infotund. Me esitame konkreetsed küsimused. Me ootaksime konkreetseid vastuseid. Ja neid konkreetseid vastuseid me ei saa. Selle asemel me saame mingeid manipulatiivseid numbreid, mingeid hüppamisi ühelt teemalt teisele. Millest see kõneleb? See kõneleb sellest, et kas vastaja ei pea küsijaid tõsiselt võetavate vastuste vääriliseks. Ma kahtlustan küll, et see suhtumine on reformierakondliku ülbuse puhul ju iseenesest mõistetav niisugune suhtumine. Või räägib see teisest, et tegelikult vastaja ei valda materjali ja arvab, et ta tegelikult ei peagi valdama seda materjali, sest elu läheb edasi. Täna on need mured, täna on need küsimused, homme on teised mured, homme on teised küsimused. Et nii võibki minna. Aga vaat ei või, sellepärast, et ka siin küsimustest selgus ju väga-väga puust ja punaseks, et meile on vähemalt kevadest saadik, kui mitte otseselt valetatud, siis usutud oma unelmaid. Oma soov unelmaid. On usutud, et kõik saab korda. Ärge muretsege, kõik saab korda. Ja ärme ise ka muretseme, kõik saab korda. Saab see sadamakene meil sinna ja saab see toru seal sadamast maismaale. Balticconnector, okei, ja väga tore. Sai mulle vastu nina anda, et toru on olemas. Aga noh, seda toru, mille kohta ma küsisin, seda ei ole ju. Seda ei ole, aga seda lubati siin. Kuupäevigi on mainitud, millal see peab tulema. Aga ei ole, ei ole. Siis räägiti meile valgest laevast. Valge laev tuleb. Mina isiklikult, no, rumal inimene nagu ma küll olen, aga mõned keeled olen nii palju selgeks saanud, et olen võimeline lugema nendes ka seda, mida kirjutatakse peale meie valitsuse poolt kinni makstud propagandakanalite silmuva veel. No, valitsus maksis ju meil kinni. Mäletate küll. Postimees Grupp sai paar miljonit ja Ekspress Grupp sai paar miljonit ja rahvusringhääling on nii kui nii valitsuse propagandatoru. Ja sealt me kuuleme ja loeme kogu aeg, et valitsus teeb kõik ainu õigeid otsuseid ja hoolitseb nii nagu hoolitseti siin varasemate ühiskondlike formatsioonide ajal inimeste heaolu ja unistuste täitumise eest. Ainult, et heaolu kipub üha enam kaduma ja unistused kaovad sinna kusagile silmapiiri taha ja nendeni ei jõua, nagu ei jõuagi vikerkaare otsani, kus on kulla pott. Ja nii me siis näeme, et laev, mis pidi algul olema Eesti laev, Eesti muretseb laeva, Eesti toob selle gaasi, sellega on meie mured murtud. Siis selgus, et ei ole soomlastega kahasse. Siis selgus, et ka mitte soomlastega kahasse, vaid ainult soomlased. Siis oli jutt, kuidas võistleme, kes enne terminaali valmis saab, sinna läheb laev. Me saime terminaali varem valmis, vähemalt väidetavalt, aga laev läks Soome. Siis tuli jutt, et me saame Soomest eelis järjekorras, kui meil tekib vajadus gaasi järele. Aga siis selgus, et ei saa eelis järjekorras. Ei ole mingit kokkulepet. On mingisugune small talk kohvitassi taga võibolla heal juhul. Ei saa. Siis ütlesid soomlased, vaat nüüd ma tahan 3 minutit lisaaega. Palun, see teil on olemas. Siis selgus, et ei, soomlased ütlevad nagu head sõbrad kunagi. Noh. Käi raha välja, osta endale osalus ja siis vaatame, siis saad võibolla, aga võibolla ei saa ka. Kui meil ikka endal tarvis läheb, siis ei saa.
No vat, ei ole need jutud ju paika pidanud. Meile on aetud udu ja jätkatakse selle udu ajamist. Ja siis vaadastakse süüdistavalt meile otsa siin, kes me julgeme kahtluse alla seada kõik need nii nimetatud vastused, mis ei ole ju vastused, mis on tegelikult häma. Ja ma lihtsalt ei talu seda. Ja kui Kaja Kallas kutsub mind korrale, et ma räägin vahele, siis ma räägin vahele sellepärast, et mind ei rahulda see üleolev, ülbe, valetav, vassiv suhtumine. Ei rahulda see lihtsalt. Lõppude lõpuks, Kaja Kallase mandaat on täpselt sama kaaluga kui minu mandaat siin. Ja kui tema arvab, et ta võib siin valetada ja vassida, siis mina arvan, et ma võin talle vahele hüüda. Ära räägi seda. Ära valeta meile. Ära aja avalikkusele juttu, millel ei ole tegelikkuses mingit katet. Ja tuleme selle juurde nüüd, et vaatasin eelmise nädala Maalehte. Seal meie ilmatargad ennustavad ja nüüd on seda ilmatarkade ennustust kinnitanud ka ametlik ilmajaam, et sügis on pehme, aga siis tuleb mürtsuga külm talv. Ja isegi võrreldakse seda 1940. aasta talvega ja palutakse taevaisa, et taevaisa säästaks Eesti rahvast nii külma talve eest, nagu see oli 1940. aastal. No vat, ma ei tea, kas me palume nüüd taevaisa või palume Kaja Kallast, kes ajab segamini selle, mis on valitsuse ülesanne ja mis on erafirmade ülesanne. Kes siis ikka peab muretsema gaasi eest? Kes peab muretsema selle eest, et kodud soojas oleks? Kas Alexela peab selle eest muretsema? Või peab Eesti Energia selle eest muretsema? Või peab koguni Vabariigi valitsus, mille juhiks on Kaja Kallas selle eest muretsema? Vaat see kõik on nii segane pilt. Ja kõige selle kokkuvõtteks ma ütlen, tehke endale kõigepealt selgeks, mille eest teie vastutate. Ja siis tulge meile siia häma ajama. Aga teie vastutate, valitsus vastutab, peaminister vastutab selle eest, et meil oleks tagatud energiavarustus, et meil oleks tagatud energiajulgeolek, et meil inimesed ei külmuks surnuks, et meil ei peaks inimesed minema kusagile supi köögi juurde sooja. Aitäh! Aitäh!